Mada wa ga lmacakil-a, ad aɣ-inejja Ṛebbi ma tga tagat-ad. Zi yiḍ ar giɣ itebbi wabib-a. Zik ṣṣbeḥ rublin-aɣ igḍaḍ. Azal ar giɣ tebbin izan. Azniq tella gis kuruna, ad aɣ-inejja Ṛebbi lqawm n Firɛawn ur fell-as tezri tmara-yad lli fell-aɣ izrin ussan-a. بسم الله الذي. Fiɣ-awen lɛahd n Ṛebbi amenk tah n kuruna. Yili dari ddalil iṣḥan. Mra d-istahl yili das urgaz max ra s-t-yaǧǧa kullu tekk lɛalam, ad aɣ-iḥfeḍ Ṛebbi, hatti dɣ Asya, hatti dɣ Mirikan, hatti ɣ Fransa, hatti dɣ Ifriqiya, ssbaḥat ur illa hu ra iṭruḥ ɣayan, ad aɣ-inejja Ṛebbi. Tahla tiɣannaw, tahla tiɣanni xtara ma ngiwen yitti. Sur hati yirwas isyad aɣ-ṭebbren i ma yettilin ɣ lblaṣt n kuruna. Nnan-ak a sidi teggura-d daɣ yat tizzuyt. Ar teqqes i bnadem immet ɣ lblaṣt. Ar tekkat 2000 kilumitr. Yirwas is as-gan lmutur n ssarux. Ad aɣ-iḥfeḍ Ṛebbi. Ɛemmu s ra rat lɛaqel. Ttaṭawwur-a d lketṛt-ad n ṣṣniɛt a ra ig ssbab i tmin ddunit. Ad aɣ-iḥfeḍ Ṛebbi, dɣa ar ttṣennaɛen kra n ddur, ad ttṣennaɛen kra n tferɣi n waḍu, tenna i lɛalam kkect, zud sexsit taccmat. Allah a weddi, lexbar n tazzuyt-ad lli ttinin ɣuy, ad gin ɣar lekdub. Imma ixṣḥan, ay hayya way hayya xali. Ur a giwen sekdubeɣ. Nekki rmiɣ ussan-ad ar teffuɣ. Iyyih, ar teffuɣ. Wah, nermi. Ar teffuɣ ɣ lbit, kecmeɣ s lkuzina, ffuɣeɣ ɣ lkuzina, kecmeɣ s dduc, asarag ar t-id-tekkaɣ s tazzla. Imma berra yekk Ṛebbi gra yidis. Waxxa kullu reẓmen. Hadi ssalamu ɛalaykum, hadi kull lmaḥallat reẓmen. Ɛemmu s aggad ttdarneɣ, kulci ɣadi irẓem. Terẓem lkumisirya, terẓem lmeḥkama, yerẓem ddarak lmalaki, terẓem lqiyada, ahelli teffuɣt, ra ten-tkecmet.